Audio Jungle. Audio Jungle. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo semuanya, apa kabar? Semoga Anda hari ini tetap diberikan kesehatan, tetap semangat dalam mengikuti pembelajaran hari ini. Nah, sebelum kita mulai pembelajaran, ada baiknya kita berdoa terlebih dahulu ya. Bismillahirrahmanirrahim. Nah, setelah berdoa, Ananda silahkan mempersiapkan buku-bukunya, dipersiapkan bukunya, buku paketnya, buku tulisnya, serta jangan lupa alat tulisnya ya. Kita mulai pelajaran hari ini. Hari ini kita lanjut ke halaman 72. Bahasa Sundanya ya. Di sini ada ngaragebkeun. Apa artinya ngaragebkeun? Ngaragebkeun tuh Indonesianya memperhatikan ya. Di sini didongengkeun ku ibu atau bapak guru. Nanti ibu bacakan dongengnya. Kalian perhatikan bukunya ya. Lalu di sini ngaragebkeun dongeng. Ibu papa guru bade ngadongeng. Rame gara dongeng teh. Nyaritakeun gajah jeung sireum. Dina ieu dongeng dicaritakeun pasipatan gajah anu sombong jeung anu teu ngahargaan ka anu lain. Tapi akhirna eleh ku sireum anu sanajan leutik ge hirupna ngahiji sauyunan tangtu wae dina ieu dongeng teh aya picontoeun pikeun urang. Maksudnya nanti ibu akan mendongeng tentang nu judulna teh gajah eleh ku sireum. Bacanya eleh ya, bukan euleuh. Bacanya eleh karena ada curaknya. Itu di dongeng ini diceritakan tentang sifat gajah yang sombong, nggak pernah menghargai orang lain, tapi akhirnya kalah dengan semut yang hidupnya itu bareng-bareng dengan orang lain, bersatu dengan orang lain gitu, nggak pernah ya nggak sombong kayak gajah gitu. Nah, di dongeng ini juga nanti ada picontoeun tuh contoh buat kita harus bagaimana sih dengan orang lain kayak gitu. Ya, ibu mulai bacanya. Gajah eleh ku sireum. Aya gajah matuhna di leuweung. Manehna ngarasa jadi sato panggedena. Sikepna sok asa aing, tara ngajenan ka sasatoan sejen. Pangpangna ka sato leutik. Mun gajah ngaliwat ka hiji tempat, tara nolih kana tincakeun, sagala didupak, sagala ditincak. Tuh. Aya gajah matuhna di leuweung. Matuh itu pernah ya kita belajar, matuh itu tinggal. Ada gajah tinggal di leuweung. Di leuweung tuh kayak kebun, pedalaman gitu. Manehna ngarasa jadi sato panggedena. Panggedena paling besar, sikapna sok asa aing, tara ngajenan ka sasatoan sejen, pangpangna ka sato leutik. Sikapna sok asa aing tuh, sikapnya tuh kayak ya sombong gitu, kayak gimana ya? Aku badannya besar gitu loh. Kayak gitu, apalagi ke binatang-binatang, sasatoan tuh sato tuh binatang ya, binatang-binatang lain, apalagi binatang-binatang yang kecil katanya gitu. Mun gajah ngaliwat ka hiji tempat, tara nulih kana tincakeun. Kalau gajah lewat di satu tempat nggak pernah lihat apa yang dia injek gitu, walaupun dia nginjek binatang yang kecil gitu, dia nggak pernah lihat-lihat, nggak pernah hati-hati dalam berjalan gitu, karena dia asa aing gitu, dia sombong. Segala didupak, segala ditincak tuh kan, segala didupak tuh apa ya, disenggol, segala diinjek. Tah anu mindeng ngarasa dikakaya teh sireum cenah. Teuing geus sabaraha kali sayangna ancur katincak gajah. Atuh sireum teh loba nu paeh. Yang sering ngerasa
Maksudnya dikucilkan itu ya semut gitu. Nggak tahu udah berapa kali sayangnya itu sarangnya udah nggak tahu berapa kali sarangnya udah hancur keinjek sama gajah. Jadi kaum semut ini udah banyak yang mati karena gajah. Pamimpin sireum geus remen nyarita ka gajah, lamun rek ngaliwat teh kudu numpo heula tincakeun ulah sangeunahna. Tapi gajah teh teu ngadenge kana omongan sireum. Bila kadar 1 leutik, naha kahayangna make kudu diturut, ceuk gajah dina jero hate. Jadi pemimpin semut ini udah sering banget nyerita tuh ngobrol sama gajah. Katanya kalau misalkan mau lewat tuh harus lihat dulu apa yang dia injek gitu. Jangan seenaknya. Tapi gajah tuh gak ngedengerin, apalagi dia semut gitu, hanya binatang semut yang kecil gitu, hanya binatang yang kecil. Nah sih kenapa sih kemauannya harus saya ikuti gitu, kata gajah di dalam hatinya. Gajah teu ngarobah kalakuanana, mun ngaliwat ka lebah sayang sireum angger sok sangeunahna wae. Geblig leumpang bari dangah. Sayang sireum katincak. Sireum buriak lelumpatan. Nempo kitu teh gajah ngarasa atoh. Jadi gajah ini tuh nggak merubah kelakuannya, walaupun si semut ini udah bilang kalau misalkan jalan tuh lihat-lihat gitu, jangan seenaknya. Kalau lewat ke sarang semut tuh tetap aja seenaknya nginjek senggol sarang semut gitu. Jadi aja semutnya buriak lelumpatan tuh langsung tahu sarang semut nggak, yang langsung keluar dari sarangnya nah gitu. Lihat semutnya kayak gitu tuh gajah malah seneng gitu. Kan seharusnya nggak gitu ya. Atau sireum teh beki kareuheuleun tuh pada sebel gitu. Terus wae badami rek males. Sireum anu jumlahna loba teh nyieun lombang. Ari ku dikeureueuh mah akhirna anggeus eta lombang teh. Ukuranna cukup keur awak gajah. Jadi semut tuh udah kesel gitu. Maksudnya udah diobrolin baik-baik, gajahnya masih kayak gitu kan. Akhirnya semut yang jumlahnya ini banyak, mereka itu bikin namanya lubang dikeureueuh tuh pelan-pelan terus dikerjain gitu sampai akhirnya si lubang itu cukup buat badan gajah masuk ke situ. Sanggeus beres terus ditutupan ku regang jeung dangdaunan, tapi teu katempo hieun saenyana mah eta teh lombang. Sireum ngarintip di sabudeureun lombang. Bari ngadaguan gajah ngaliwat ka lebah dina. Kalau setelah beres, lubang itu mereka tutupi dengan regang tuh kayak ranting-ranting pohon sama daun-daunan. Sampai nggak kelihatan kalau itu tuh lubang. Terus semutnya itu ngintip di sabudeureun tuh di lingkaran lubang itu sambil nungguin gajah lewat ke sebelah situ. Anu didago-dago datang sakumaha sasari gajah ngaliwat kadinya angger leumpangna teh teu nempo tincakeun. Waktu tepi ka luhureun lombang ngan gepros wae gajah teh ti poros. Terus tibeubeut kana jero lombang. Manehna hese rek hanjat da puguh lombang teh jero. Komo deui sanggeus sireum napuk. Awak gajah dicocokan ku sireum anu jumlahna ribuan. Malah aya anu asup kana panon, ceuli jeung irung gajah. Jadi yang ditunggu-tunggu itu datang akhirnya. Si gajah itu datang. Sama kayak sebelumnya gitu, gajah tetap nggak lihat apa yang dia injek. Dia injek. Terus akhirnya dia sampai ke atas lubang itu dan tahu kayak terjadi, dia terperosok, dia masuk ke dalam lubang itu.
Udah tahu lubangnya tuh dalam, jadi dia nggak bisa bangun dari lubang itu. Lalu semut tuh pada nyerbu ke badan gajah dan nyocoan tuh apa ya, kayak menyengat gajah itu, kayak gigit gajahnya, yang jumlahnya tuh banyak banget si semutnya. Malah ada yang masuk ke mata, telinga, sampai hidung gajahnya. Lalu gajah ampun-ampunan. Gajah ampun-ampunan, ti harita gajah teh ngaku eleh, manehna sadar yen kalakuanana mindeng ngarugikeun batur. Najan sireum teh ukur 1 leutik, tapi lamun geus ngahiji mah geuning mampu ngalawan. Lamun geus ngahiji 1 leutik bisaeun ngelehkeun 1 gede. Di sini gajah itu minta ampun, udah iya maaf katanya gitu. Nah dari situ gajah tuh ngaku kalah dari semut gitu. Dia sadar kalau kelakuannya itu banyak banget merugikan orang lain. Walaupun semut kecil, tapi kalau misalkan sudah bersatu dengan semut-semut yang lain, jadi banyak kan, mampu melawan gajah atau binatang-binatang besar lainnya. Itu kurang lebih ceritanya. Nah, kita bahas sedikit. Sebetulnya nggak boleh ya, maksudnya jangan dicontoh. Jadi gajah itu nggak boleh dicontoh gitu, nggak boleh sombong. Maksudnya walaupun kita setinggi-tinggi apapun, pasti ada yang masih kurang di bawah kita gitu. Kita harus lihatnya ke bawah, jangan lihat ke atas. Kalau kita lihat ke atas, malah kita akan seperti gajah gitu, jatuh dan apa ya, jadi sikapnya itu gak baik, malah nggak mau bantuin orang lain kayak gitu. Kita harus seperti semut yang maksudnya dia kecil tapi dia nggak sombong gitu, dia malah ya bisa bantu orang lain gitu malah. Dan ingat ya, kalau misalkan kita bersatu, kita bisa ngelawan atau membantu yang lemah gitu. Jangan sampai kita bersatu malah merugikan orang lain. Tuh, nah di halaman 74 itu ada kata-kata yang mungkin sulit ya dan ada artinya. Di situ kayak matuhna itu artinya cicing. Cicingna, matuhna cicingna atau diemnya atau tinggalnya di situ. Asa aing itu sombong kan tadi Ibu bilang. Terus ngajenan. Ngajenan tuh menghargai. Pangpangna itu utamana, lalu nolih itu merhatikan, diidek itu ditincak, dikakaya itu disangsara, lalu dikeureueuh terus-terusan dipagawe, terus dangah tuh tanggah. Yuk, pila kadar tuh tepira. Tepira sakitu gitu. Ya, nah sekarang Ananda silahkan dikerjakan halaman 75 yang ngajawab panahnya nomor 1 sampai 10. Lihat, di sini nggak ada space, bukan space apa sih? Nggak ada ruang buat Ananda nulis jawabannya. Ya, nggak ada ruang sama sekali nih, lihat. Ya kan, nggak ada ruang sama sekali. Jadi Ananda jangan maksa buat nulis jawaban di sini karena nggak cukup. Nanti yang sulitnya Ibu ya. Jadi Ananda tulis jawabannya di kertas saja selembar atau Ananda tulis di buku tulis Ananda. Ya, ingat jangan maksain buat nulis cukup segini gitu. Cukup ada jawabannya sedikit. Enggak, jangan sampai kayak gitu. Oke, biasain menulis rapi. Jawabannya dari mana nih? Jawabannya tadi dari halaman 73 tentang gajah elehku sirem. Gitu. Selamat mengerjakan. Alhamdulillahirrabbilalamin. Pembelajaran hari ini telah selesai. Semoga Ananda bisa mengikuti pembelajarannya dengan baik ya, dan jangan lupa mengerjakan tugas-tugas yang diberikan. Terima kasih untuk hari ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.